Menik saya kun fola ya bikasi. Fa bikiri ko saya fola gele ya di toro mi misaya. Allahu Akbar. Me kabul fo de la bi aw bi ko folike. Aw be sumine Allah to ibi ke manga me abika sulla kabul ko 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 burema kana nyina nga juru ko de kika sarade suba bulu abika jigi kabul ko ala nya siranya te. Allahu Akbar. Kabul la temina bitate de wuli gabi. Sigareti mina bi sigareti sama ka sige mo kai. Kilo mina tuma dola mi me ka fa ademe jamana kabul la ala nya siranya te. Kabul la asulu bi ka kesebe si jama. Abe ka jabi fonna konno ko 22h ibe kono amira bo Allahu Akbar eba lula ko ala jasiranya ti apana pau badu wallahi anga do sai ka bakui nasiri makisi tukote walla ni bana bato tula kamana gana ni makarala ame nyini ke mo min ka fira kadi jo me se fira nyuana fira bebe dama fira nunu bato la se alama ibadu gela ko kisi tukote badu mimi sika kisi sayama ode nyuma yake wallahi na nyuma yake ode ba kisi wala ala ko ma qur'ana ko suratul anam ayat 2 akwa wa mana ma akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fiikum shuraka'u laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun. Allahu Akbar. Ala ko sudali flebi wallahi abalma ke bi balabi abidu kaburu ko amusona jum bi balabi teru bi balabi abidu kaburu ko mo tigera labi yesu dali wataqatta bainakum wallahi au kasingi tigelabi auche karsa je karsa ode fatulabi angata bo korokela ubana sa wallahi angata bo ndogoni nabiya bani saya kofe ita sinini ngata musofle saya kofe utefo dema ko be ndogoni na kala je saya kofe adune kabur kono ulubani wote la fola sayama ko alele firaku ahibba alele bikanu bon alele bo faranka bo nyona musomi na ke kadi wallahi kanu bo ni nyonje utifeka bo nyumbulu obiyala nyo fe sufyo o kadi nyoyi sayabi no faranyo na futi sibu kala nyona ijantu ala kulaka takatwa bainakum wallahi singiyati au jabi kama mimi au je relation tigela bika bo edi ikanu bauche saya yake Allahu Akbar dolla ankum kuntum tazumun ekumi ka fonga itazi dobe yan fe menu laba ne bina musukurata samere nere mina dudojo nyetere kurasa ala ko dolla ankum kuntum tazumun wallahi ay bisigiya nunge niya be bani ula amina kuma kujala sunya ame kuma dankira mogoma ali bi kuma datuko amina kuma kujala sunya ni kama kubadoi ni kama kubadoi silamo aya jantu wallahi bi site mogawla site mogawla sijanti mogawla anga sira alani amina kuma ke kiraka ma bado kumeno nabi nyuma Salihu alayhi salam Salihu kungela na le tala kaburula na tala kaburula abeta milika kasika na lukono olu tlela mo bi sankeme nani sankeme duru sankeme woro so anana faye ko Salihu mo bina dien labana o ka sitigi mo mi sankeme gono Salihu kasila ako wallahi na bina otila mogoma ale bitaka dujo kabuwolela ale te bonlo kadu akono kadaka wati tobulu wati mino bisika posina isayala atala kana mini ko femese ke gisi sayama wallahi dondola mimika ne lame sui ne mimika kuma ne ere sui lundola wallahi ajala yi bisa lundola mate yi bisa lundola wallahi ni ala kira fatula kana sigiya ka foko dan femina banu bukulu igantu kodona ko ako na sorola
saya kun tɛ yen ko saya bɛ kɛrɛnkɛrɛnli kɛ ka mɔgɔ dɔw to yen